Book number 398, hymn number 20. Zingkum 60 kakashung Christian Youth Society kala Women Society wui Jubilee khamayon ngazin hili rāzangngai ithum saikorali ringkaphā ngazinwui salam midalei. Arui ithumna aruiwui ngalāngayei hi zattāpai sāhaosa. Chieina mazattāranglakha ina arui zatpāli chi ngalāngayei chitheimika. Ngazin khokharum kazip atam hi 5:30 da sangngai kasāna. 6 li haokaphokna. Yarui katongali kachithei akha sāmihaoga hi, ithumwui program li ngazinwui kazip hi 5:30 da zangda leira, chieina ajawui chieina, 6 PM da haophokra, ngazinwui program hi. 6:30 to 8, 6:30 to 8 PM. Chieina khokharumwui atamna. Chieina choir seat hi Yolabingna pammira aja. Chieina haokaphok seihā hi Paothing Zimik ana sāmira. Haokaphok laa hi ishiwui theme song, ishiwui Jubilee Hymnal chili 31. Chieina haokaphok laa sāra. Chieina Introduction and presentation leira. Presentation and introduction hi Jubilee Convener, Mrs. Jurewan ana singmira. Chiwui thili Bible pāmi, Bible pāmi hi Wannao Shimray, matuimi hi V.S. Wortham, Pastor, Kamjong Christian Church. Tuipong, Leiman Runmi Haira. Kasakmi, Philomena Jajo, Women Chairperson, TNCC. Khangachang nali, hymn, Jubilee wui hymnal number li 32. Program nali 564. Hi sāra, khangachang seihā hi Emon Phungyo Deacon, UCC, ana sāmira. Ina aruiwui ngarān kayei nei. Chieina arui ithumna haophok khavai sāhaosei, haokaphok nali hymn, theme song. Theme song, arui Jubilee hymnal li 31, haokaphok seihā sāmi Paothing Zimik, haophokmina rāda rāhaophokmiranu. Ithumwui program haophok khavai sāhaosei. Haophokpaimi khavai, program haophokpaimi khavai, Jubilee hymnal 31. Laga KKL 562 chi ithumna Yolana, aja Khoshit Yolana thānmilaga, ithum yarui saikorana ngayākashi ninglaga haophok khavai sāsei. Seihā sāsa. Ningthi Khristawui Church, Youth Society, kala Women Society, kala shitkasā, kakashung, zingkum 60wui program, pāngaina kala mikumo shemkahaiya, mashung khangasaka, lukhamashan leikashina, pemting kahaiya, kazing eina ngalei, kasā Varivara, ningshi zangkhate, church ngatei ngatei sālala, kharam ngatei ngatei sālala, yolabing ngatei ngateida, ram ngatei ngateida, okthui sālala, aja nawui leikashi lukhamashan chiwui manga eina, Ningthi Khristawui Church li, ithum nali khorumkhavai, nawui kharinga tui nganāpikhavai, kala nali masot chigatkhavai, kala nawui sokhami samphangkhavai, nana hikathā atam hi aya eina thuilaga arui rāshungda, hiwui alungli ithum saikorali khipākhali katek kakai kaho chi masamphangsalākla, aruila Varivara nali masot chigatkhavai atam hi samphang khangasakwui vang ningshi zangkhate. Aja kala arui pung atam tharan, ithumna sāvāki saikora hi, Proho, nana phokmida, nana ngachānmilu da, kazing eina ngalei kasā Varivara, Proho Jishu Khristawui mingda seihā kasāna. Amen. Ningshi haokaphok seihā sāmi, Varewui sokhami sāranu. Arui presentation and introduction hi Jubilee Convener na atam khuimiranu. Chiwui thili ina manganingluila, masot laa hi kathum sāda leiya. Chieina khareli Ngachānpai Pungpatang ana atam khuimiranu. Kakhaneli Yolabingna atam khuimiranu. Chiwui thili ishiwui Bible pāmiva Wannao Shimray ana atam khuimiranu. Chiwui thili ishiwui matimi marārangva ishi local hiwui masot laa chi ishina atam khuimiranu. Tapida aring singda tharan, aruichuna atam chi kakhuihaoda. Naruili, ringthuida church li pamda lei, ishi Deacon Board bingli, ishiwui eina presentation teokha mingaida lei, chieina na mathang mathang pāmige, anu rong rong rākhuimilu jida kapona. Ringkapda ishiwui hili church clerk, Mayarngam Avungshi. Ana, tokmina. Yes, sir. Iso Shimray. You can. Iso. Oh, Iso Mkam na. Ashinao, akhana shokmi paira. Naomayara khararna. I Shimray, Left Chowkidar. Ningreikai. Ni Shimray Kya Shipaya, Choir Director, UC Shimray. Yang yari aja program ari program ni seihā sāmi, Paothing Zingmi. Emon Hungyo, Deacon UCC. Akan Philomena Jajo, JNCC Women Chairperson. Yang Headman Ningthi Village, Mara Tangkhul. Pisa shimkhurda leida khana VA bingna la. Ni Ningthi Shanao Long. President Mara Leng, Ningthi Shanao Long, Vice President. Ningthi Katamnao Long. Hili MBC Church, yaokahoma maleila, chiti kana. KCC Church. The UCC Church, Sangphung Church. Hui Imphal Fellowship. Ningshihaira, ithum leikashi zatmei sāda, thikha maningla nathum khuisangpai, kha ithum leikashi zatmei da kaji theina, nathumna phalāk eina khuimilu chi hāngngai, eina khatan sāsāga yangma service kajili shi vātbing chi chipemnaowa ningshi. Arui ngazin Vareli khorumrada rāzangkahai manglā kachivali Varewui sokhami sāranu. Matuimiwui pheisin sāda Bible text akha yangrumsa. Ili yangsoda yangkhangaibingna Colossian nao kaping kasang 2 tuizār 14. Leiman kazangwui eina ara kokmichao haira. Pāmishitke. Leiman kazangwui eina ara kokmichao haira. Nganākhuikahai manglā kachivali Varewui sokhami sāranu. Yarui da thengmei, laa hi kachamli, laa achiwui topic hi da ri saokada laa kachamlala, hila sāmisāngaina. Ithum saikora kashinakha, wui mashung zangda Vareli seihā sāsa. Kasā Akhava Varivara, nali ningshi matai, kala nali masotmida lei. Nana hikathā khamathā zimiksho atam khuirākhami chiwui vang. Arui atam hitharanli, narao i, nawui shimli, nawui mibing saikora mangāli, Proho nawui tui hi shākhi sākhavai, narao i, Proho nawui kathar pam hili nganingdalei. Kasā Akhava Varivara, nawui tui hiya tekmateilāka. Kala nawui tui hiya phaningda, machukda, mikumona mavāshungrarmana. Proho chiwui vang, nali hithāda seihā sāda kapona. Proho, nana lumashanmida, khamatuiya, matuiki kachiya, narao iwui tungli, kala nganāda khalei saikorawui tungli, Proho nawui manglā china kasakmilu. Chi maningakha, nawui kathuk katui chi mikumona bhap matārarmana, mavāshungrarmana. Nali ithum saikorali ngachonmilishitlu. Jishu ming singda seihā kasāna. Amen. Rikapta ithumwui Kasā Akhava Varivarali ningshi. Kala aja zingkum 60 kakashunga Diamond Jubilee mayonda khalei aja society khani, Women Society, kala Christian Youth Society, ningshi. Varivarana nathumli kasakmida, Varivarana nathumli matuimida, hikathā atam, hikathā ngarān hāngliya. Rumkhami chiwui vang, aja society khanilila chungkha ningshi. Kala hikathā zimiksho hiwui vang, church hili yākha tāda leisālala, nganaili kapam, tānglāk eina khalei naoshinao, khararnao, yola kala, yola shimkhurbi, naongarābi, athei asā, masotnao, kayākha hikathā zimiksholi ungrumda khalei saikorali Khristawui mingli ringkaphā salām sāda lei. Arui ithumwui kazip hili Varivarawui tui pāshokmi kahai, va awui tunglila Varivarana somiranu. Ithumwui kazip haokaphokmida, haophokminala, mathālāk eina iwui vangla Varivarali phomihaira, ningshiya, Varivarana somiranu. Kala lāsāk eina masotmida khalei, Varivarali sochikatda khalei, chikatmida khalei, nathum saikoralila Varivarana somiranu. Kazipda khaleiya Khristawui mibing, arui atam hitharanli ithum kashinakha, ithum kashinakha, ithumwui ning, ithumwui wuklung, kala ithumwui ningkachāng, ithumwui kakahao, khangateili maningla, Varewui tui chili, kala Jishu Khristali, ithum rarkachang kathā kaji hi leilaga ithum kashana khamānglala, kazip ngarumsa kaji hi hithāda hāngngai. Aja arui ngazin ina matuiki kaji tuipong chiya athang pāshokmihaira, leiman runmihaira kaji hi, leiman runmihaira kaji hi aja iwui tuipongna, kala Bible pāmivana mathingrik eina Colossians chapter 2 wui verse 14 chi pāshokmihaira. Leiman kazangwui eina ara kokmichao haira kaji hi ana pāshokmihaira. Ina ara tuipam chili, tuipam chili, tui chili ungtā khavai, ina ara thuikahaiya, kala haokaphok angayung chili i kateokha makazang sākapai. Chiwui vang eina ina arui angathor ithumwui khayāshi kapaiya Ojā Felix nana matuihaira, hānghaira. Chiwui vang khala chilaga aja hi zingkum 60 kakashunga Jubilee ngasāhaokida, akhana matuilala, chili rinlaga matuira, akhana matuilala, iwui thili matuiki kachibing chila, chili rinlaga chili zatserlaga matuira. Arui ina matuikahai chili, kala akhama matuiki kachi chi, chi katonga hi sāzalaga ina matuihaora. Ithumna Jubilee kajina kachiwui eina rākhala, kachiwui haophok haokhala chilaga ithumna matailāk eina Old Testament, Old Testament ithumna matailāk eina Leviticus chapter 25 chiwui eina kapina. Chili mathālāk eina zangda lei. Chili kapihaida lei kajiya 7 into 7, 49. Yang, 7 into 7, 49 hi chiwui thili zingkum 49wui thi changli, chiwui thili 50 kaji hi ngavāhaowa. Kharā tharanli athumna zingkum 50wui Jubilee li thāda mayona. Chithāda mayona. Chieina ina arui zingkum 50 kajiwui tui pā maning, chishong pā maningla arui Jubilee kajiwui matangli hiya leisāhaoda, Varewui tuili zanghaoda, mayonsāhaoda, sāsāhaoda, aja shitkasanga bing saikorana khararchan chili phaningunglaga, kapikahai chili phaningunglaga, aja ithummangda khamayon maningla, aja okathui apam ngatei ngateidali, Jishu Khristali shitkasanga mibing ngatei ngateidawui alungli zingkum hi ngatei ngateida khamayon sāda khalei hi kachungkha lei. Ina zangphalunga, leiphalunga. Chithākha eina Varena hi mayonlu kaji leihaoda, ara chiwui asak avāt chi, khanit chiwui, zingkum 100 kakashungwui, nathumna khangarum tharanli, nathumna kakazip tharanli, iwui ming eina iwui mingli kakazip tharanli nathumna sāki kaji. Chang? Chiwui asak avāt chi, Hikho, leikho, agathor ojāna hāngpamhaira. Atam hi kharā eina kathā haokhala jilaga chiwui achang chiwui otsak, kala chili kasā hithā phungra kho kaji hi leihaoda, athumna hikathā kasā tangkhamli, athumna athumli zangkasā chi khalākhami atam. Khalap kahai chi khalākhami, nar kahai chi khalākhami, kala leiman kazang chi okkhami. Ningkhān khangasak kaji hi zingkum atam hili athumna hithāda sāi. Chithāhaoda, hikathā zimiksho, hikathā zingkum atam kharā hi, yaruina malung kachāng eina, ning kachāng eina, hikathā zimiksho atamli kahaoda, theingai, samphangngai, chithāda Bible li kala Israelwui alungli Varena hāngkahai kaso kahai chi kachangchangda athumna hithāda sāpamna. Hithāda sāi kala hithāda vāshunga. Chieina ara, ithumna Leviticus li hāngkahai, Moses wui atamli hāngkahai chimang eina mavaila, Israelwui alungli maron maronli hithāda vāshunglaga, ithumna Isaiah chapter 61, verse 1 and 2. Isaiah 61 verse 1 and 2 chili kavā tharan, sārāshung, vāshunglaga Isaiah chapter 61 verse 1 and 2 chili kavā tharanli chili hithāda hānga. Chili hithāda hāngko. Leida khaleiya, mayon kasā, leikasā, athumna practice sākasā. Yang, zatkhanā, zatrāshung kaji, mashimānrang kaji, zatda khalei, leida khalei, mangasāmrang kaji atam chitharanli, Isaiah marānli, Varena kaso kahai, Varena hāngkahai, ali matuimi kahai leishi. Khi hāngkhala jilaga, Proho Varewui manglā chi iwui tungli lei. Khikhala chida Prohona ili thao neomihaira. Kaja, kakhanang kachotbingli paokaphā khuirāmi khavai, ana ili chihokharā. Kaja, kaphaning kakaibingli ngahāmi khavai, narkahaibingli ningkhān vao malammi khavai, kala khalap kahaibingli phātokshomi khavai. Verse 2. Chapkhangachābing saikora ringphā ngasak khavai, Varena athut hāngsangmi kaji, Prohowui lukhamashan zingkum vao malammi khavai. Prohowui lukhamashan zingkum vao malammi khavai. Mayonrāshung, practice sāmamān, zatmamānda leilakha, marān chili, kazingramli khalei Varivara china ali rāmatuimiluihaowa, rāngasakluihaowa. Hāngda khalei chi, sāda khalei chiwui eina hakkhamei, mataikhamei, chuikhamei rāki kajiwui pongna. Hāngluishitda lei. Chiwui vang eina ithumna Colossians chapter 2 verse 17, Hebrews chapter 10 verse 1, chi khayang tharanli, chili kahāng akha lei. Bible khani chi. Chili hāngda khalei chili khikhala jilaga, Old Testament hi, Old Testament hi, kala ain hi, kachangna tuingashit hāngkahai saikorali rāki kaji, kachangna, kachangkhat chiwui akalana. Shadow na. Colossians chapter 2 verse 17, Hebrews chapter 10 verse 1 chili hāngda khalei. Rāki kaji chiwui akalana. Mamachā kahai kasem chi, mathingrik eina machitheirang kaji, mapharāshokrang kaji, vai kahai, yangsang kahai, shongfa ngarānda khalei, a kachang chiwui akala kaji hi Bible li khayang tharanli thāda samphang. Chiwui vang eina, arui ithumna yangsei. Ithumna yangsei. Ithumna Luke chapter 4, Luke chapter 4 wui verses 18, 19. Chili akha shili yangsei. Chili hithāda hānga. Chili hithāda hānga. Prohowui Manglā chi iwui tungli lei. Chang. Khikhalajila kachāmabingli paokaphā hāshok khavai, ana ili thao neomihai. Narkahaibingli chihomi khavai, khangapeobingli theimishit khavai, chāng khareng kahaibing ningkhān khavai, Prohowui mayākhami zingkum rāhaira da vao malāngmi khavai ili kashirāna. Tui hi khipāna kahāng? Atam Isaiah li hāngda khalei pa chiva, Isaiah marān chili, kazingramli khalei Varivara china, Manglā china kasakmida, hikathā atam chi rāra kho. Hāngda khaleina kho. Khalāmiki kaji, ningkhān ngasakki kaji, nathumli pheomiki kaji, nathumwui leiman chi zangkahai chi, moreiwui leiman zangkahai chi, runmi khavai chi rāra kaji hi hāngda khaleina kho. Kha arui Luke chapter 4 wui verses 18, 19 chili hāngda khalei pa china khikhala jiakha, Jishu Khristana nganuilakna atam chitharanli Varivarawui shimli vālaga ana hāngda khalei. Atam vao malāngda khalei chi, akhon chi mamachāda akala leikasā chi arui kashenga Jishu Khrista chi arui ina. Avāva china ili thao neomilaga ili okathui hili shirāk kharā. Chieina ithumna bhap tāsei. Bhap tāsei kaji pa chiva khikhala jiakha, rāki kajiwui amahā, rāki kaji chiwui angarāna angayei ngasāsei. Khiwui vang, angathorla hānghaira, akhangila hānghaira. Israelnaobingna hikathā zingkum kharā eina ngasoda, kala hikathā Jubilee khamayon eina, Jubilee na khi khuirāmi khala jiakha, narkahai chi khalā khami, kala ningkhān khangasak, kala okkhami kaji hi pheokhami kaji khamathā va chi khuirāmi. Chi khiwui vang, Jishu Khrista anao langshok atam angarit ungkashung eina Jishu Khristana rāda nathumli ngatangmira kho, chang nathumli huimira kho, moreiwui eina nathumli ngatangmira kho kaji hi, chiwui amahā rāki kajiya, akachanga, kachangkhat chiwui hi chi ngasāsei. Chiwui vang ngasāsei. Chiwui vang eina arui akachang kaho hi rāhaoda. Luke chapter 4 verse, athang ina hāngkahai 18, 19 chili arui rāhaira kho. Chang. Hon kasā chi, ngarai kasā chi, maphong kashok chi, phongshok haira kho. Chiwui vang eina, ithumna gospel Gospel li kapā tharanli ithumna samphanga. Proho Jishu Khrista hi khipākhala jilaga ana hānga. Iva Sabbath wui Proho ko. Ya. Iva Sabbath wui Proho ko. Sabbath wui Akhava ko. Kala chithākhamei eina Jubilee chiwui Akhava chi Proho Jishu Khrista ko. Kaji hi ithum theiphalungra. Ithumna theiphalungra. Ithumna Galatians chapter 4 wui 4 kapā tharanli, atam ungkashung jidai. Atam ungkashung eina shanao akhawui eina. Yang, shanao akhawui eina chi Jishu Khristali pharāmi kaji chang, atam ungkashung eina kaji hi hānga. Kala ithumna Romans chapter 5 verse 6, 8 chi akhashi pāsa. Romans chapter 5 verse 6 eina 8 chili hithāda hānga. Ithumna ngazan kasā tharan, Varena rekkahai atam chi horzakta Khristana morei kaphungbingwui vang thi. Ithumna ngazan kasā tharan, version kachikathāli, ithumna upai makhalei tharan kajila zangko. Arui hili hāngda khalei pa china, ithumna ngazan kasā tharan, Varena rekkahai, ngashit kahai, angasut ungkashung eina. Chiko. Verse 8 li, Varena ithumli kayākha leishikhala kaji hina, hina kaja ithumna morei phungda leilakha. Ithumna morei phungda leilakha. Athum Leviticus li hāngda khalei, Exodus li hāngda khalei, china khikhala jilaga achālakha Moses wui atamli kapangkakhuiya miyur, Varewui miphiwui alungli, Israelwui alungli, Varena mayonkhavai, ana kasoi, ana tamchithei, kala Jubilee chiwui asak avāt chi, chiwui acham chi, hithāra kho kaji hina ana tamchithei kapam hi. Achiva, matailāk eina hāngsi jiakha, Israelwui vang, Israelli ningmi kahaiya, kaso kahaiya. Ara, Israel machina hāngkahai saikora, kala sākasā saikora chi, akhang ina kahāng thāda, Jishu Khristali ritlaga, a rāki kaji, chiwui amahā ngasāsa. Sorry, chiwui akhala ngasāsa. Chiwui akhala ngasāsai. Chieina, ara atam horzakta Jishu Khristana rāmi. Khi atamli, ithumna morei phungda leilakha, ngaphumda leilakha, apong makhalei tharan, narkahai atamli, upai makhalei tharanli, khangazan tharan, shongfa makhalei tharan. Jishu Khristana okathui hili rālaga mikumoli, mikumowui vang ana rāki. Ithumna khararchan tarākha shida kashā shāi. Khararchan kachungkhala lei, langmeida nathumnala theida khaleina. Khikhala jilaga, rao kaji hi atam akhali, okathuili rao hi leila sāsai. Rao yorkhavai market li leisai. Kala rao chili dukanli ot khayor thāda, pangshap khalei yangkakā chili amanla chungmei papam, naoshinao khararnao, aman hi sakkhamei paikhamei kaji hi leisāda, kala dukanli yorlaga, ina ningchāng kahai tharan, kala ina iwui shimli darkar kasā tharan, ina dukan, rao yorkhavai dukan chili vālaga, ina yangkakā rao darkar sākha, ina chiwui athishurda yangkakā, iwui rao ngasākha ina vālokhuilaga iwui shimli phungra, laga ina shichinra. Kala akhama Ina shichin shichinlaga, ina darkar masāthu kajiakha, rao chi khangateilila yorsangluihaowa. Kha raopa chiwui pangshap maleimana. Khalap kahaina, nar kahaina, a khalattawui pangshap maleila, a khalatta kanshok khavai maleila. Okathuili thāda leisai. Ithumna New Testament lila, ithumna Philemon eina ithumna Onesimus. Ani khaniwui khararchan kachi. Onesimus hina Philemonwui rao sāda shimli kapo. Ana khuilaga, khuiunglaga, vālo khuilaga khuiunglaga, awui shimli otram ngatha khavai, Philemonwui otram ngatha khavai rao sālaga kapamna, Onesimus hi. Ina hāngkhangai pāna khikhala jilaga, rao chi dukan sālaga yorkasā chili, nana vālo khuipaiya, nana lokhuilaga nawuili khuiunglaga, nana mashichinngaiakha, khangateila yorshokngaipai. Aman pailaga, kala saklapaiya, yorshokngaipai. Nawui ningli chi. Kala rao chi nana vālo khuilaga, rao pam chiwui eina, dukan chiwui eina nana vālo khuilaga, nawuili khuiunglaga, ara nana raopa chili, hipa hi rao masāngasakluimara. Hipa hili ina lumashan haoda, leishi haoda, ina hipa hili mari khangkhui sangkahai chiwuili ina khalā mira chilala nawui ningli. Chikathā chili ina khiwui vang ina pāngdam haokhala jilaga, aja ithumwui mirin Khristali matheiranglakha, Khristali makhuisangranglakha, mashāranglakha, masamphangranglakha, chikathā mirin chili okthuisai. Manglārinli narkahai, khalapkahai, makanshok kharar, hikathā upai makhalei atam, ngazanlāk kahai atam, phaningda makakhui atam chili, atam chālāk eina Jishu Khristana rāmi kaji. Rāda rāthimiya kaji. Rāthimiya, ana khalāmiya, ana ngatangmihaowa. Ithumna Hebrews chapter 9 verse 12 kala, 9 wui 12, 10 wui 7, 9 kala verse 17 hili pākha. Chili sam. Ngatangkhami. Chili sam. Kachipāva, ana okathui hili yangtālaga, mikumowui makankapai, mikumo khalatta apong makhalei. Shimān phalunghaowa kaji. Chikathā chiwui eina ana Avāvali hānga. Thākaphayā nana maningchāngmana. Yao taikhatlaga chiwui ashee chi nana maningchāngmana. Mei taikhatlaga chiwui ashee chi nana maningchāngmana. Asā kakā sei chi taikhatlaga chiwui ashee thākaphayā chi nana maningchāngmana. I hili leili, nawui kaphaning sākhavai, nawui vang thākhavai, shimānda khalei, thida khaleiya, morei lungli kaphungda thida khaleiya athumbingwui vang eina i hili lei. Ili chihom. Nawui kaphaning sākhavai i hili leilei, ili chihommilu. Chithāda leiman rungmihaira kaji tui hi pailāk eina makhui ngasakngaimana. Pailāk eina makhui ngasakngai. Alang Colossians chapter 2 wui verse 14 li hāngda khalei. Leiman kazangwui eina ara kokmi chaohaira kaji tui hiya machuklui, machuklui. Kala hāngda khalei tui hi Varena ili kokmihaira chi, Jishu Khristana ili kokmihaira chi. Mai, ningkhamong maleimana. Shitsanga. Chiwui vang ringphai. Chiwui vangna. Aja ithumna kazip khangarum hi. Ina hili, Romans chapter 4, verse 7, 8 chili hāngda khalei akha. 4 wui 7 and 8 chili kahāng akha lei. Tui hi machuklaga iwui ningli ringkaphā kapai maningmana. Hili hāngda khalei 7 li, khayon pheomi kahaiya, kala morei pharormi kahaiya akhum chi ringphai. Verse 8, Prohona morei mashānkhui khamiya akhum chi ringphai. Ithumna tuipam hi pāsālaga, ithum hi pākhuilaga, nakhalatta Varewui tui hili pākhuilaga, khi samphangdalei? Yo, okathui, Romans lairikli hāngda khalei, Jeremiah 17 li hāngda khalei, okathuili sakshimai thui kaji mikumo wuklungna, makathar chi, makaphā chili kaziphaidalei. Varewui tuili hāngi yo. Maphāmeikap kaja, sakshimeikap kaja, mikumo wuklungna kaji hāngi. Mi saikora morei phungsāhaoda hāngi yo. First John wui lairikli hāngda khalei pā china khi, i morei maphungmana jiakha kakapikna. Kachungkha hāngdala. Kachungkha hāngda khalei chiwui alungli, mikumowui khangazan, mikumowui khavāt, mikumowui makaphā, mikumowui khayon, mikumowui mavākashung mavākapai, khangazan khavātna pemkahai atam hitharanli, tui hi khayon pheomi kahai, morei pharormi kahai, Prohona morei chi mashānkhui khami, malaimi kahai akhum chi sokhamina. Tui hi maringphāmana. Khipālong, khipālong khala hi. Pheomi kahaibing chi, pharormi kahaibing chi, malaimi kahaibing chi, mashānkhui khamibing chi khipālong khala? Aja ithumna ringda khalei ithumwui mirin machuksa. Machuksa, thukmeida. Ina Vareshiwui alungli, ina lecture lila tarākha shida kahāngla hāngpapamei. Kala Vareshiwui alungli, hila ithum mamalaingasakngaimana. Hila kathei phālākra da khui. Kaja miyur hi kathum leihaowa. Miyur hi kathum leida leiya. Okathuili. Mikumova, mi kaji hi, thāda katongli mi kaji madala. Chili shanao mayarnao kaji hi rai, kha mi hi type kathum leida lei. Mong kathum leida lei. Akhava chiva, kharepā chiva natural man. Ava natural man na, chipā chiva Jishu Khristali makhuisangrang kaji okathuili leida khaleiya. Hi chi machina. Khristali makhuisangrang kaja, mashārang kaja, thāda leida khaleiya mikumo kachungkha lei. Number one chi. Number two. Number two hina carnal man na. Number two hina carnal man na. Number two pā hi khipākhala? Number two pā hi khipākhala jilaga, a hi Vareshi. Carnal pā hi Vareshi kho. Jishu Khristali shitsanga, rahika, paokaphā chi shāchingda lei. Varewui shimli vāsālapaiya, chikat sālapaiya, marak marakli Vareshi ashangvali zangsālapaiya, ina Vareshi akhana chi sālapaiya, kha carnal man hi puihaowa. Carnal kajipā hi aja Vareshiwui alungli puihaowa. Khiwui vang? Khipālong do? Maphārālong chi. Maphā marakli kapikpai kaji mong eina, marak marakli hila chila sāpai, marak marakli sākashar makhalei. Katonga sāpai kaji, katongali compromise kasā. Kala awui ningli, kala awui mirin chi, awui mirin chi thāda, kathāda hāngsi do, awui mirin chili kaphā chi maleila. Vareshi akhali, kha chithā sālala a hiva pharākakhui mi. Kachangkhat theishingkhuilaga, Varewui tuiwui athishurda a maringmana, a chiwui athishurda maokthuimana. Chi kho number 2 chi. Number 3 pa hina spiritual man. Kakathum pa hina spiritual man na, ava pharāluishit kahaiya mina. Pharāluishit kahaiya mina. Kathum chiwui alungli, aja okathuili puikahai, okathuiwui miyur mibing hi kathum chi kho. Kathum chiwui alungli number 1 pa chi mazangthura. Vareshina number 1 pa chi mazangthura. Mavareshibingna chi pa chiva number 2 pa chi kathāda lei. Number 2 pa chi kathāda lei. Carnal pa chi kathāda lei. Number 3, spiritual man. Pharāluishit kahai mi. Aja awui topic hi leiman runmihaira. Yang, leiman runmihaira kaji kho. Kha aja kazipda khalei ithum saikora, kala leida khaleiya Vareshi ahupvali, Tangkhulwui Vareshi saikorali kahāngna. Kazipda khalei ithum hi kānshoklaga, Tangkhulwui Vareshi kachivali kahāngna. Kachi pākhala, aja nana Vareshi sāda khalei, aja nana ringda khalei, aja nana nganingda khalei kachi pākhala. Number 2 ka number 3 khala. Kha Varena hāngda khalei pa chi, kapharā kaji hi, Varewui kakaso kho. Varena kahāng kho. Iwui leiman kupmihaira, ili ngatangmihaira. 1 Corinthians chapter 6 verse 20 li hāngda khalei pa china, nathumli aman mida nokhaira. Athang raopam chiwui eina, narkahai chiwui eina, yorkasā chiwui eina, maphākhuila zatkasā chiwui eina, Jishu Khristana rālaga khalā mikahaina. Laga nathumli ina aman mida nokhuihaira, ngatangmihaira kho, nathum raonao maningluimana. Galatians chapter 5 verse 1 chilila hānga. Nathumli ningkhān ngasakhaira, chiwui vang eina nathum hi kharewui rao thāda chikathā mirinli mahanluilu. Ningkhān kahaiya, na ningkhān kahaiya mi akha ngasāda okthuilu kaji hānga. Aja ithumwui Vareshi kasā, ina atam khavaili tharan nathumna lumashanmida kashilakha kakhangmilu. Ina Matthew chapter 18, Matthew chapter 18 chili chiwui chānjam akha hi ina ithum saikorawui vang phaningngasakngai, phaningngasakngai. Awunga akhana, awunga akha leisai. Kala awunga hi kashānga awunga akha leisāda, awunga chiwui lupā 10,000 hi kachikathā akhana shui. Kashānga pa chi atam kashung eina hishap sākhavai kaho tharanli rāi, rālaga chap suisui, wukhananglāka. Hishap kasā tharanli shukkahaiya mipā chi malungrarthu, mamikārarthumida awui ningkachot, awui kakhanang makhalei chi awunga china, kashānga pa china theida, ningkachot chi theida, makhalei chi theida, awui kakhanang chap ngachā chi ngakaoda khalei chi theida, akhava china ali okmihaowa. kokmihaira, chiwui thili, ana shim kayāng shoklaga, kashok tharanli, ali mina, mi khangatei akhana ali lupā 100 shukhaisa. Mipā chili katheina, ana yongvālaga, iwui lupā 100 chi arui changmi. Akapān maleimana. I maleimana. Kaji tharanli, mipā china kharokli yonkhuilaga, sakshilāk eina sāi. Chieina, mibingna chi kathei tharanli, awunga chili hāng. Nana thing tharā nali, nawui eina shukhui kahaila, mipā chi, thing tharā chi nana kokmihailaga, ana nawui eina shoklaga, kachikathā achina akhali lupā 100 marum kathar chiwui vang ana kharok shimetlaga ali sakshilāk eina sāi kaji hāng. Hāngda khaleipa chi khi. Chānjam china hāngda khalei china khikhala jiakha, aman eina malokhui kapai, yang pangshap eina mangatsi kapai, makhui kapai, apong makhalei, kanshok kapai makhalei, Jishu Khristana ana rāda ana katang khala khami. Kala, Varena ili hiyākha pheomishap akha, ili hiyākha pheomida leilaga, hiyākha chuimida leilaga, kachipa chi, achiwui Vareshina malaikha. Ina achinali, kachikathāli, khongnaili, ramnaoli, society wui alungli, kachikathā ngasotda bingli mapheomi kharar, makokmi kharar, ningkhān kaji hi mamishok kharar. Ina alila khalap kapam, ina alila nar kapam, ningrak ngasak kapam, aja Vareshiwui alungli kachungkha maleimana. Varena ili nali pheomichingda leiya. Kha, Vareshibing pānava kachikathā akhali mapheomi kharar. Chungmei. Lāk kahai chi, Varena ili lumashanmihaoda. Ili kokmihaoda. Kha ina Vareshi eina shoklaga, ina khi sāhao. Teolāk kahaiya, kateonao. Achinaowui khangui khalang chili, mavākashung chili, ina bichar sāpamda leiya, ina kotpamda leiya, runphungra, sāmiphungra, kachiwui mirin, kachiwui acham, chikathā thot, kala chikathā Vareshi kachungkhala zanga kaji hila i Tangkhul Vareshi kasāwui alungli i leikapta leira da i phaninga, machuka. Arui hāngkahaiya ina Romans 4 wui 7, 8 chili hāngda khalei tui chi. Prohona morei pharaomi kahai, morei malaimi kahai, Prohona morei mashanpi khami, athum ringphai, athum sokhami kaji tui chi khipālo. Chikathā mirin chili ringda lei, chikathā mirin chili, sokhami mirin chili, pheokhami mirin chili, Varena ili malaimira kho, kokmihaira kho, ara ina ringda khalei Paulna kahāng chi. Galatians 2:20, chili khi hāng. Ringda khalei mi i maningmana. Iva Jishu Khristali ngasoda cross li thihaira. Ringda khalei i maningmana, Khristana ili ringda lei. Varewui ningkachāng chi china. Kokmi kahai, pheomi kahai, runmi kahai, Athumbing chili hikathā mirin chi okthui ngasakngai. Kachi maningla ajawui Vareshibing kathā. Vareshibingna kathāda okthuida lei. Philippians chapter 3 verse 18, 19 chili hāngda lei. Khristana khuisongli thikhamiwui kakhalat mashok khangasak mirin kharing mi kachungkha lei. Khristana khuisongli thikhamiwui kakhalat mashok khangasak mirin kharing mi kachungkha leida lei. Tui chi mashungla, thot hiwui Vareshibing. Hebrews chapter 10 verse 26. Chili hāngda khaleipa chili khi. Khamashung kaho chi, theitheilaga sāchingakha chiwui phakaphayā maleimana. Chiwui phakaphayā maleimana. Aja Tangkhulwui Vareshi kasā rarhaira. Church kachungkhana centenary la mayonhaira. Chungkhameina Jubilee 50, 60 wui, 75 wui, 100, 125 wui kachungkhana mangasāmla mayonda leiko. Kha Tangkhulwui acham asak avat, sāda khalei, ringda khalei mirin, matuida khalei ningkachāng kakahao chi yangyangla. Yangyangla. Rarlāk kahai Vareshi. Yang, rarlāk kahai Vareshi nala kapai maningmana. Yangla. Tangkhulwui eina shikhui kapai kayākha leida lei. Tamkhui kapai kayākha leida lei. Ithum atam kachida machuksa, ngaihaosa. Chithāda ithum akha eina akha katom ngarokda, akha eina akha kasak ngarokda, ithum kashungmei kapai, ithum okthuisa, ithum sāsa. Leikashiyabing, kasāngkha matuingai. Yorla kachungkhali, kala yorla naongarā kachungkha, kala amak ngarā kachungkha, kala ngasotnao kachungkha, khararnao naoshinao, ngasot kapam atam hi ithum tanglāk haowa. Hithāda ngasot pamngai chinglala masamphangrarmana. Hikathā atamli kasāngkhala matuingai. Kha, mikumowui sāngnā dala pamhaikhala maringphāmana, ningkasangla vātpapamei, chiwui vang eina hili sānghaora. Nathum saikorali kazingramli khalei Varivara china somiranu. Ina Varivarawui tui pāshok khami mai. Kha pāshok kahai tui chi mi kachivawui wuklungli tāzangda kharshokranu kaji tui hi hānglaga tamhaoki. Saikorali Varivarana somiranu. Kashinakha seihā sāsa. Kasā Akhava Varivara, narao ina nawui tui pāshokmihaira. Varivara, nawui tui Isaiah lairikli hānga. Nawui tui khamor eina shokkahai khamasai eina mahānungmana da hānga. Chithākhamei eina ngazanna narao iwui khamor eina nawui tui pāshokmikahai chi wuklung kachivali rāshungmilu. Kala nawui tui china hotsāda athei mathuishok ngasakmilu. Hithāda ithum kashinakha ringda okthuida, mirin hina nawui tekhamatei phongshokpaiki, nawui ningkachāng vālungli okthuiki. Kasā Akhava Varivara, saikorawui tungli nawui kazingramwui makhavāta sokhami tāshungmilu. Jishu ming singda seihā kasāna. Amen. Ningshi, arui ngazin ithumli speaker na leiman runmihaira kajiwui pongli mathālāk eina tamchitheida maikhai nire. Ojāwui tungli Varewui sokhami sāranu kala manglā khanā khangkāda nganākhui kahaiya saikoralila sokhami ngarai kachā chi kashungmiranu kaji hi hāngngaiye. Kala ali khangachon sāda Bible pāmivalila kachungkha ningshi, Varewui sokhami sāranu. Kala ithumwui program hi mapung phāmei khavai da ngasotlāk eina chikatmi kahaiya nathum saikorali kachungkha ningshiye. Nathumwui mangā eina ithumwui service hi mapung kaphāne kaji hi hāngngaiye. Kala matailāk eina yolabing, nathumna atam maleisālala, nathum atam kasakya leisālala, atam khaishoklaga, nathumna masotlāk tamda, ithum saikorali masotlāk eina pao hāngchiphunda khalei saikora hi kachungkha ningshiye. Nathumli Varewui maphāda sokhami chi chungmeida tāshungmiranu, kala nathumna ithumli atam kachida hithāda program lumngasakmichinglu kajila hāngngaiye. Ara ithumna chot sālala hunakha khāngda, kasatmena ithumli khi kasatmi nikli chi ithum nganāngarumli shitse, chieina arui atam hi kasatme Philomena Jajo, Women Chairperson TNCC ali atam mida lei. Atamna makhalei athishurda, hi hida i mahāngluingaike, kha ina achiva hiyākha, kha kashunga khani nitre. Diamond Jubilee hi Women Society eina Youth Society wui Diamond Jubilee ngasāhaokida, ina thāda hiyākhava thāda i khalatta eina tamkapsa, i Bible katamnao maningmana, kala ina Bible wui vang hiyākha theida inava thāda tamchitheiki kajiya maningmana. Kha ina achi matailāk eina yola ungzangda khaleibinglila, kala Women Society lila, kala Youth lila, thāda ina Bible verse akha khanimang quote sāhaida leiye, chieina ina athumli hiwui vang, hiwui vang da ina khikha masāluingaike, kha ina athumli iwui ringkaphā kala thāda nathum hankhaung chitharanla kharinga tui hina nathumli matuimiranu, kala nathumna hi kachichāwui shanvai chonvai thāda ngavai khavai kala hi khuiphungda kharinga Bible tui hi nathumna nganākhuilaga shim hanung milaklu kaji hi ina hi hāngkhangai kasāna. Ina achiva yola ungkazangbing, kaikhanava gaharangarāna thanungda leiya, kaikhanava mai gaharangarā maphungla kachungkha leiya kha, ina thāda akha khani eina thāda khaidalaga, Bible hi quote sāhaida leiya. Chieina ina gaharangarā thanungda khalei gaharangarābing chili ina Bible hi akha khani pāshokmike, kala hi nathumna ningli hi phungkhuilaga kachichāwui shimli hanungmilu kaji hi i kasatsang khangai kasāna. Ephesians 5 wui 25 chili hithāda kapihai. Gaharangarā Khristana church li leikashi thāda, kala chiwui vang a khalattawui manglā chihokhami chithāda, preiva ngarāli leishilu. Hi nathum gaharangarābingli ram hiwui yola kasāda hi hāngchiphungngainaye, ya? Athumli hanungkahai chitharanla, yola kasāda athumli nathumna leishilāk eina nganaokhami chitharan ithumwui ringkaphā kachungkha leiye. Ithumwui ringkaphā mangla machimana, kha kasāva Varivara chila ningyāngkhaung awuili leipapamei, chieina preiva ngarā chili leishilāk eina ungnganaomilu kaji hi i Bible eina quote sālaga hāngchiphun khangaina. Kala 1 Peter 3 wui 7. Chithāda sāda gaharangarā preiva ngarāli ngasopamda athum ngazanmei kaji theiphalungra, khayākashiwui khalum eina ngasoda ot sāngarumlu. Chieina Varewui lukhamashan mirinwui lemmet chi nathumna samphangra. Chithākha nathumwui seihā kasāli mashekhawutmara kaji Bible text 1 Peter 3 wui 7 chila hāngchiphunngaiye. Kala kachichā khalattali phaningkhui ngasakngai chiya 1 John chapter 4 wui 8. Maleishi kathā a chiya Vareli matheimana, kaje Vare hi leikashiyana da Bible hili kapihaida leiye. Chieina kachichā khalatta phaningsei. Nana aja na Vareva chili leishida lei, kha na kachangkhat Vareli katheiya gahar akha lāke, kha nana maleishida leimakha, na hi kachangkhat Vareli matheira kho kaji, kachichā khalattali machukingasakngai ya. Chieina china gaharngarābing chili hāngkachiphun kasāna. Ara ishi yorlabingli hāngchiphunngai. Ara ithumna hiwui eina hanung chitharanli kaikhava mai gaharngarā marāthuda, athum hi, ara ithum hina kateokha hithāda machukkhui, kachiva gaharngarāna leishiya maleishimana kaji ithumna kathāda theisi, ya? Ithum khalatta machukkhuisa. Ithumli gaharngarāna kayākha leishikhala chi kaji, ithumna khayang chitharanli, athumwui otsak einala, athumna ithumwui vang kachangkhat, athum hi gaharngarā hina athumwui leikashi kaji chi ithumli sacrifice sāmishapki kaji rākha ya. Chieina machuksa. Kachaowui gaharngarā leida khalei a chi, nawui iwui vang sacrifice sāmishapda leika, masāmishapda leikhala? Kala shim ringda khalei mirin hiwui alung hili, ana mathālāk eina shim hi semkāda leika, shimkhur hi semkāda leika, masemkāda leikhala kaji chi ithum machuksa ya. Chieina ithum kashap eina tangda gaharngarābing hina ithumli sacrifice sāmishapda leiya, kha kachangkhat a hi ili leikashiyana. Kala iwui gahara kasā kaji chi a kashuklāk kahaiya gaharana kaji chi ithum machukkhuisa. Kala ina athumli Bible text hi hāngchiphunngai. Matthew 4 wui 4. Mina khamui mang eina maringmana, kha Varewui khamor eina kashok tui kachiva china ringki kachina kaji Bible text hi hāngchiphunngaida lei kho. Ina kakhalatta makhalatringaike, atamna makhalei athishurda chang. Kha thāda Bible text na hi nathumli romsangmike, nathum kachichāna quote sākhuingaibing china rā quote sākhuimilu, kala shimli thāda kachichā khalatta ungpai yanglaga, kasā Akhava Varivara china matuimiranu kaji hi iwui seihālāke. James chapter 4 wui 6. Varena langkasobingli ngasunga, kha khangahuibingli lumashanmi. John chapter 6 verse 35. I kharingawui kashakazāna ili kharā mi chi matheilākmara kala ili shitkasanga mi chi marachanglākmara jiya. Chieina ithum Bible text hili machukkhuilaga hi pālaga, ina hi eina neida nathumli khalat pamsi kajiva atam maleimana ya, hunna khamang atam kasatsang khami atam sāhaokida chieina. Atam hi kakhuihaokida makhuikhavai sāke, ina chieina thāda Bible text mang chi pātālaga sākhavai sāhaoke. China ithum yorlabingli romsangmikhangai iwui Bible text na. Chieina youth bingli hi hāngchiphunluishitda lei, youth bing. John chapter 8 wui verse 12. I okathuiwui kahorna jida lei kho. Chieina youth bing matailāk eina nathumli na arui arui thāda youth akha sāda nathum kahor akha ngasākhavai kaji chi nathumli sāngasakngailāke. Youth wui kaji chi atam hi hunna khamang makho. Chieina nathumli youth sāda leilaga nathumli, nathumwui sāran vāran, nana church li or kachichāwui pamda khalei apam chili kayākha nana contribute sāshapla kaji chi, aja nana kachithei darkar sāya youth akha sāda chang. John chapter 14 wui verse 6. I shongfana, khamashungana kala kharingana da. John chapter 14 wui 6 li kapihaida leiya, kala Proverbs chapter 3 wui 5 to 6. Ningtongda Proholi horsanglu, na khalattawui theikhavā chili machihānalu. Nawui apong saikora chi ali theingasaklu. Chieina ana nawui shongfa ngarong ngasakra. James chapter 1 wui 5. Kha nathumwui ngachaili kachikathā theithangkhamei vātda leiakha, kakharar maleila mingai reoreo eina mi saikorali khami Vareli seihā sāranu, chieina ana mira. Proverbs chapter 16 wui verse 3. Nawui otsak Proholi mihaolu, chieina nawui khangarān sākāmira. Ina aja kachangkhat youth bing kala women society bingli, women society bingna kala youth lapai, aja kachangkhat Diamond Jubilee khamayon samphangda lei chang. Kayākha zingkum 60wui mamang chili athum founders bing, athum executive bing, kathānabing china kayākha pangpinglaga sākahai chiwui manga eina aja ithumwui mik eina kathei, ithumna hikathā nitrei khamayon hi ithum samkaphanglāka. Chieina athumna kayākha pangpingda sāsākhala chang kaji chi ithumli machukping ngasaka. Chieina ara hiwui vao kaji generation bing chili ina hi matailāk eina hāngngainai. Ithum avāvabing, ithum rarkahaibingva, ithum atam maningluithura. Nathum kho, nganingkāki kaji chi nathumlāka ya. Avāvabing pangpingda leilaga, ithum amik pheipāng zatpaida leilaga, ngathupaida leilaga, amik teida leilaga, ya, ina avā kasāda Women Society hiwui vang ina khi sāmirangkhala chang, i ngathupaida leilaga aja ina kayākha sāsāsi kaji hiwui 10 years, after 20 years, kayākhawui chili ithumna program khamayon chili, or Jubilee khamayon chili, iwui contribution khi sāsānikhala chang kaji chi ithum pangpinglāk eina sāsāsi kajiva, ithum mayāmeitharda vāki kajina chang. Athumna khare kachang thuikahai khararnaobing china arui eina tangdamsa ithumwui mangāli leida khalei kachungkha leida lei ko. Aya, chonthang presentation khami einala theipapama ya, kaikhana mai mawon sāthuihaira. Kha kaikhanava aruila nganao sāwui eina leida lei. Athumna, athumwui sākahai otsak chi phaninglākda leira. Ina kayākha pangpinglaga sāsā chieina, i aja hithāda kathei samphang khangasak, i ringphānāya da ala kasāvali ngasotmida leira. Ithumla vaokida khalei hiwui ara hiwui zatvāki kaji mirin hili matailāk eina ithum kashap eina tangda, ithum ngatha kapaiya chinala, kala mangatha kharar a chinala, katom eina ngasoda ithum sāvākhavai sālāksa, kala matailāk eina youth bing, ya, nathumli pangpinglāk eina nganingkā ngasakngainai ya. Ithum hi phaningung ngasakngai chi. Mai, ithum a kateowa nei jihaoda ithum alung hili, ithum minority kathāmanei chang. Chithāhaoda ithum alungli khangachee kakhayā khayā kapai apongla kachungkha lei, ngachee kapai apongla kachungkha lei. Ithumna kazingrong kha marum, ithumwui malum kashok chi atam chili, mina akhur chili nganaida pamkha raiphok chida hanzanghai chi, chikathā leipapamei chang. Chieina nathum youths bingli chi hāngngainai. Thāda malumna, thāda mi theiya kha mashokra, thāda hanzanghaipa chi masāla, thāda mangacheelāka nurshoklaga, nathumwui atamlila mangā pāmeikharda, kashungmeikharda, aja avāvana, awui-aina khaningkā mihai hila meida mataimeikhada nathumna ina kajiwui thili kayākha ina sāmishikhala chang kaji chi, youths bing nathum pangpinglāk eina nganingkā ngasakngaina ko. Ara nathumwui atamna, khararnaobingva athumwui atam makānhaira ya. Chieina nathum kashap eina tangda mamaishikhavai, kala miwui, mili mataimeida ithumna kashungmeida ringchitheishapkhavai, kachichākhalattawui otsak eina ringchithei ngasakngainaiya kaji hi i kasatsang eina kaji hāngkashok kasāna ya. Arui phaolāk kahai English musician akhana kapikahai arui John Lennon da ya, "A dream you dream alone is only a dream. A dream you dream together is reality." Chieina ithum hibing hipa hinava ithum avāvabingli iva hipa hi thāda hāngngaiya, khiwuivang kachichā khalattamangna i sāngaiya, i sāngaiya da khamachuk ya, kachi chi thāda pura thāda mangkhong thāhaowa jina. Kha avāva kasāda, preikhanya kasāda, hithāsei, hithāsei da khamachuk chi, china naoda thāda akachangva ashok pampamei ya. Chieina ithum kashap eina tangda ithum avāva, preikhangarā yola ungzangda khalei nathum saikorali, kachichāwui kharing kharak sāra, kachichāwui apam, kachichāwui yola kasāda, kachichāwui ram apam leisāra, kha preikhani chālāk eina kachichāwui mirin, kachichāwui naonao, kala kachichāwui kharing kharak chili chālāk eina thāda machukngarumlaga, akha eina akha katom milaga, hithāsai, hithāsai da khamachuk chili, khanini na ngaraichāda khamachuk chila ara otsak chi, otsak eina sāshokshap papam mai ya. Kha kachichā khalatta mang eina ini yu kaphaning mang eina kazat chithālākna. Chiva mangshong ang sāwei chieina nathumli chithāda mangshong mavāsā khavai kala preikhali chālāk eina Varivarana ningyāng kapai shimkhur chi vāsemkashap khavai kaji chi nathumli hāngngaiya kala youths bingli. Arui Leo Tolstoy li ina thāda quote akha sāi jina ya, ana khi kapikhala jilaga, "Everyone thinks of changing the world, but no one thinks of changing himself," da ana kapikahai chi ina thāda iwui ningli, thāda ina, yo, hila mathāi chang, quote hi chang da ina machuk kakhui kasāna mai. Mi katongkha hi, ai, chila, hila, hila thāda machuk sākahai kajiva lei ko. Kala aja rāzangkahai youths bingla pai, ithum avāva thāda khararnaobingla pai. Mai thāda, yo, hithāda sāngaina chang, next year hithāda sāngai hithāda machuka yang. Kha khamachuk mang kajiva, chiva eina matangmara, kha kachichā khalattana, kachichāwui otsak chieina ngacheilaga khamachuk chitharan ya, china ngachei ngasakshap papam mai. Ithumna, i khalatta iwui makakashung kayākha chi ngacheihaokana machila, ngacheikhuihaokana machila, ithumna, ai hila, hila da miwui ya, ka okathui kakashung, or shimkhurwui kakashung, khongnainawui kakashung chi kapailaga, ai hi hi da ithum kachungkha machuk sāra, kha kachichā khalattawui, rimeithuida kachichāwui otsak ngacheilaga, miwui otsak chi ngachei khavai, miwui otsak acham aram kaphā chi shikhui khavai kaji chi sākhavai sāsei kaji hi hāngngai kala ina. Nathumnala ina mahāngla, thāda nathumnala thāda theikada leira. Ina ram hili phaira karkasang. Phaira karkasang hi ina thāda ram hili mapam makho. Ram hili mapamsāla ina thāda iwui matailāk eina iwui ningyāng khaung thāda nathumli hāngshokngaiya. Ina machuka. Achakum, achakumla pai, thuikahai zingkum chilila pai. Thāda ram hiwui thāda kashak kazā, thāda masamkaphang apong kachungkhala leiya. Luivāla heiwun makto, khikha ram makhalei, katheng eina rākhalei atam lei chila. Kha chithāsālala, ya, ina mi akhawui shimli vākālala, thāda khararchan vāsālala, ya, achakum heiwun pong kho, hithā kho kajiva leina kaji. Kha thālala, miliva mi ngaina kaji. Makhalei kateona khamanglala, thāda ishi mashaila nai mirin yaokana kaji sānaiya. Ina hili rākarsanglaga chang, kha hiwui eina jihaoli ara, ina ara ningthi rāsāhaokida. Ningthi hili rākarsang hina kachangkhat hiwui mibing saikhalang kaji hi leilāk chang. Chieina nathumlila, nathumnala theimeida leira. Ithum saikhalang kaji hi avā kasāda, thāda darkar sānai ithumwui mirinli. I khalatta i ngazanlāka, i vātlāka. Kha chithālala ina i kasā khavāli ina koya. Iwui ning wuklung eina nathumli thāda hāngshoknai chang. I kachangkhat ina, mai i ngazanlāk sālala, maleilāk sālala, ina mili kateona khamangla mishap khavai se, iva chipa chi ningchāngnai, ina kahaomeithui kaji chi saikhalang hiya, kahaonai ina iwui mirinli. Chieina hili rāzanglaga, ina shimung rākhi kazang, athum maleimanei chi theitheiya, thāla ina makhuimara jila, o, imang machi makho. Khipā khipāla kum katongala, awui vang hi sākina, ashimli hithāda ungki chi, o, hithāda ungki chi, o, chi, katongali kashā katongli yaokazatnei. Kha hiliva, heiwun makho. Kha chithāsālala ya, hiwui mibing hina saikhalang kaji hi leilāka, chieina ina ishāmi akhala hāngpampamei. Ya, thāda, kakhuiya khamiya, makhami chi mahaimei da, kharinga Bible li kapikahai hi kachangkhat. Hiwui mibingna, chi shikhui tamkhuilaga sāda khaleilāka. Chieina kayākha, heiwun mong sālala, zingkum peida zākhavai, ashi vātawei, o ashi hithāwei kajiva, ishāva, kayākhava paksādava mashāmana chang. Kha zingkum Hiyākha thāda ram hili mi hiyākha pamlaga haiwon mungmana kaji. Mi khangatei ram sāsi chiva, ai, ashiwuili thāda posa sāda, o, ashiwuili hithāhaowa kaji leisā papamra kha. Ina chikathā chi khikhala mashāmana. Khipākha ishi shimkhurli, o, aja hangkā family thuda ashi thāda sampo iji, o, hithāhaowa iji kajila mashā papamna mai, ina hi mapamda. Chikathā rā thāda makashāla leisāra paiya kha. Kachangkhat hiwui mibing hiwui eina ina tamkhui kapai kachangkhat saikhalam kaji hiva leilāka. Chieina nathumna kachichāwui kharing kharak apam, shimkhur, ramnao, ngasotnaobing saikorala hiwui kaphā acham aram chi rongphunglaga vāokthui ngasakngaiya. Chithākha, aram chinala, chiwui mibing shimkhur chinala, yo, ara kazang eina, ya, ithumwui shimkhur mathei marā ngahāntheimei kharai lako. Kala khavāt kayākha khalei chila, ara thāda, hithāda leikashi chila mataisang papam ko kaji chi. Ithum hiwui local wui mi akha sāda nathumli chi hāngchiphungngai naiya. Ina hāngkahai hiwui alung hili mungkapai mavākapaila kachungkha leilākta leira kaji thāsāla nathumna pheomilu kala kasā khavānala thāda ngarumsangmiranu. Atamna makhalei athishurda, thāda ila hāngkhangai kachungkha leikhuiya, atamwui speaker na kahāng chithāda chang, kha thāda hina hānglaga hina khangachang kasāhaowa, nathumna chingri eina nganākami chiwui vang ningshiya. Ningshi kachungkha phungshokda lei, aruiwui kasakmi. Awui tungli la Varewui sokhami sāranu, ithumwui Bible verse kala quotes kachungkha eina tamchitheihaira, kala nganākhui kahai ithum saikorala, aremali nganākhui mangasāla, ithum atam kachida cooperation hi leingaroklaga, Vareshi shimkhur hi semkāsa. Kala ithumna Vareshi shimkhur hi semkakā tharan, ithumwui church, ithumwui luiram hi hakkasang hi mashoila rāra. Chieina ithumna atam kachida otsak tongli cooperation hi misa. Arui ithumna meeting kachangkhavai sāsa. Khangachannali, Jubilee wui hymnal number li 32, Khorkhumnali 564, khangachang seihā hi Emon Hungyo Deacon UCC ana sāmira, Emon Hungyo Deacon UCC ana rāda arui kachipi mathānsangmiranu. Khristawui mingli rāzang kahai ithum saikora, ithum saikora, kazingramli khaleiya Avāvali somiranu. Arui ithumna khangachang laa number chi Jubilee hymn number 32 chi samphanglaga, khayāsheng soda, ikarthuiya. Vareli somi pose. Ringphā zimiksho hitharan, kala atam hitharan, ningthikha hili, Christian Church wui amji rā, her sangkhami, rāyao sangkhamiya, ithumwui kami Proho Jishu Khrista ming singda, kazingli titi Avāvali sāni. Nawui lukhamashan leishi, khamara ishung yana pepai kashoke, nara somilu chihomilu da. Ithumwui kami Proho Jishu Khrista ming singda sāi. Amen.